Mi padre me miró como si yo fuera un demonio salido del infierno de Córdoba. Y con una sola frase: no eres mi hijo. Sal de esta casa, me convirtió en un fantasma de 17 años vagando por las calles polvorientas de la judería. Esa noche, mientras el Guadalquivir lamía sus orillas indiferentes, juré que un día volvería. No para perdonar, sino para arrancarle la máscara que había usado toda su vida para ocultar su propia podredumbre. ¿Y ahora? 12 años después, con el sol de Andalucía quemándome la piel como un recordatorio de venganza, crucé el puente romano sabiendo que su mentira no solo me había destruido a mí, sino a toda la familia que fingía defender. El calor de Córdoba siempre ha sido un abrazo traicionero, te envuelve con su luz dorada. Te hace creer en promesas de eternidad, pero al final te deja la piel en carne viva. Yo era Óscar entonces. Un chaval flaco y callado que crecía en un piso viejo del barrio de San Basilio, donde el olor a jazmín se mezclaba con el de la fritura de las tabernas. Mi madre, Carmen, era una mujer de manos callosas y ojos hundidos por las noches en vela cosiendo para la vecina. Mi padre, Antonio, un mecánico de taller en el polígono industrial, con bigote espeso y manos manchadas de grasa que parecían garras listas para agarrar lo que fuera suyo. Éramos una familia como tantas en Andalucía, devotos los domingos en la mezquita, rezando por un futuro que olía a pan y a aceite de oliva, pero con grietas que nadie nombraba. Yo siempre supe que era diferente. No era solo el cosquilleo en el estómago cuando veía a los chicos del equipo de fútbol en el río, sudados y riendo después del partido, era algo más profundo. Como si mi alma estuviera tejida con hilos que no encajaban en el patrón que mi padre había cosido para mí. Serás hombre de verdad, Óscar. Como tu viejo, me decía él, dándome palmadas en la espalda que dolían más de lo que admitía. Pero yo mentía en silencio, escondiendo las revistas arrugadas bajo el colchón, soñando con besos que nunca daría en voz alta. Mi madre lo intuía. Creo, me traía dulces de la pastelería de la esquina y me decía: hijo, el corazón no se elige, se vive. Pero su voz era un susurro, ahogada por el miedo a las sombras de mi padre. Rubén entró en mi vida como un vendaval de Sierra Morena, alto, con ojos verdes que parecían lagos prohibidos y una risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Lo conocí en el instituto, en una clase de literatura donde el profesor nos obligaba a leer a Lorca. Y él, sentado 2 filas atrás, me pasó una nota: García no era solo poeta, era fuego. ¿Tú qué eres? Tenía 16. Yo 17. Y en Córdoba, donde las paredes guardan secretos de moriscos y cristianos, empezamos a robarnos momentos en los patios escondidos de la Alcazaba. Besos torpes bajo los naranjos, manos que exploraban en la penumbra de un portal, promesas susurradas contra el ruido de las fiestas patronales. Rubén era de una familia de agricultores en las afueras, con un padre viudo que lo dejaba solo con sus libros y su guitarra. No había juicios en su casa, solo espacio para respirar. Eres mío, Óscar. Y yo tuyo. Joder. No hay vuelta atrás, me dijo una noche, mientras el Guadalquivir reflejaba las luces del puente y jurábamos que huiríamos a Sevilla o a Madrid, lejos de las cruces y las miradas torcidas. Pero Córdoba no suelta fácil. Mi padre empezó a oler algo raro, volvía tarde a casa. Olía a humo de cigarrillos compartidos. Y una vez me encontró con una marca en el cuello que no era de una pelea de bar. ¿Estás jodido, chico? ¿Qué coño te pasa?, gruñó. Y yo mentí.
Dije que era una quemadura del taller donde curraba los fines de semana. Mi madre intervenía con platos de gazpacho y silencios. Pero el aire en casa se espesaba como la niebla del río en invierno. Rubén y yo seguíamos viéndonos. Robando horas en su camioneta vieja. Estacionada en los olivares donde el viento traía ecos de flamenco lejano. Me contaba sus sueños de ser escritor. De publicar novelas que hablaran de amores imposibles como el nuestro, yo le hablaba de mi terror a ser descubierto. De cómo mi padre me había pegado una vez por mirar mal a un vecino. Y cómo temía que un día me rompiera del todo. La primera grieta grande vino en la Feria de Mayo. Córdoba se vestía de lunares y volantes. Las calles se llenaban de risas y vino manzanilla. Pero para mí era una trampa. Rubén me arrastró a una caseta improvisada en las afueras, donde sus primos tocaban palmas y bebían hasta el amanecer. Bailamos. O al menos lo intentamos. Pegados en un rincón oscuro. Y por un segundo olvidé el mundo. Pero al volver a casa, mi padre me esperaba en la puerta. Con los ojos inyectados en sangre y una botella de anís en la mano. ¿Dónde coño has estado? Maricón. Escupió. Y el insulto cayó como un mazazo. No era la primera vez que lo oía en la calle. Susurrado por chavales del barrio. Pero de su boca era un veneno que me paralizó. Mi madre lloraba en la cocina. Suplicando: Antonio. Por Dios. Es nuestro hijo. Pero él la empujó contra la pared. Gritando que yo era una vergüenza. Que había mancillado el nombre de la familia. Esa noche no dormí. Me acurruqué en la cama, escuchando los sollozos de mi madre filtrándose por la pared delgada. Y juré que aguantaría. ¿Por ella? Por Rubén. Por el Óscar que aún creía en un futuro donde el amor no fuera un crimen. Al día siguiente. En el taller. Mi padre me miró como si yo fuera un extraño: trabaja y calla. O te echo a la calle. Y yo callé. Tragué el nudo en la garganta. Y seguí engrasando motores como si mi corazón no sangrara. Rubén me abrazaba en secreto. Me decía: vamos a largarnos. Amor. No mereces esta mierda. Pero yo me aferraba a la ilusión de una familia rota pero entera. Las semanas se convirtieron en meses de mentiras, salidas fingidas con amigos. Noches en que volvía oliendo a Rubén y me lavaba frenéticamente bajo la ducha fría. Mi madre me dejaba notas en el bolsillo: sé fuerte. Mi niño. El amor verdadero no se esconde. Pero cada día el peso crecía. Como las piedras de los patios cordobeses que aplastan las flores silvestres. El barrio empezó a murmurar. Una vecina, la viuda de los Fernández, me pilló saliendo de la casa de Rubén una madrugada. Y el chisme voló como polen en primavera. Mi padre lo oyó en el bar del polígono, donde los hombres resuelven sus rencores con cañas y partidas de dominó. Volvió a casa hecho una furia, con los puños cerrados y la vena del cuello hinchada. Eres un puto invertido. Has traído la vergüenza a esta casa. Rugió. Y me arrastró por el pelo hasta la puerta. Mi madre se interpuso, recibiendo un bofetón que la dejó con el labio partido. Cállate. Zorra. ¿Que lo has consentido tú? Le espetó él. Y yo, paralizado en el suelo, vi cómo mi mundo se desmoronaba en pedazos de porcelana rota, el jarrón de mi abuela que se hizo añicos bajo su bota. No me eché a llorar. No grité. Solo me levanté. Recogí mi mochila con lo poco que tenía, un cambio de ropa. El libro de Lorca que Rubén me regaló.
Y el rosario de mi madre, y crucé el umbral sin mirar atrás. No vuelvas. Maricón. ¿O te mato? Fue lo último que oí. Mientras el Guadalquivir rugía a lo lejos como un testigo mudo. Caminé hasta la estación de tren. Con el sol de la siesta quemándome los ojos. Y subí al primer convoy a Sevilla. Rubén me esperaba allí. Con su guitarra al hombro y lágrimas que no ocultaba. Lo siento tanto. Óscar. Murmuró. Abrazándome en el andén desierto. Pero en ese momento. Su calor no bastaba, dentro de mí. Algo se había roto para siempre. Y juré que un día. Cuando fuera más fuerte. Volvería a Córdoba no para suplicar. Sino para hacer que mi padre pagara por cada lágrima que me había arrancado. Los primeros meses en Sevilla fueron un infierno disfrazado de libertad. Rubén y yo nos instalamos en un piso compartido en Triana. Un cuchitril con paredes desconchadas y el eco constante de las sevillanas callejeras. Él curraba de camarero en un bar de flamenco. Yo de lo que salía, repartidor de periódicos al alba. Lavaplatos en una tasca de la Macarena. El dinero escaseaba como el aire fresco en agosto. Y las noches las pasábamos pegados en una cama que crujía como nuestras ilusiones. Esto es temporal. Amor. Vamos a salir de esta. Me decía Rubén. Trazando mapas imaginarios en mi espalda con los dedos. Pero la verdad era más cruda, yo llevaba la cicatriz de Córdoba como una segunda piel. Y cada carta que mi madre me enviaba a escondidas, vuelve. Hijo. Tu padre se arrepiente. Solo está confundido, me hacía sangrar de nuevo. Rubén era mi salvavidas. Pero incluso él empezaba a hundirse. Sus ojos, que antes brillaban como el Guadalquivir al atardecer, se apagaban con el cansancio de turnos dobles y sueños pospuestos. Discutíamos por tonterías, por el dinero que se iba en alquiler. Por mis silencios cuando el pasado me asaltaba en sueños. Joder. Óscar. No puedes vivir mirando atrás. Somos libres ahora. Me gritaba una noche. Después de que yo rechazara una oferta de trabajo en Madrid porque temía alejarme más de mi madre. Y tenía razón. Pero el miedo era un animal que me devoraba por dentro, miedo a que mi padre me encontrara y me arrastrara de vuelta. Miedo a que Rubén se cansara de mi sombra. Miedo a que el mundo entero me viera como el maricón que mi padre había proclamado. Empecé a ir a reuniones en un centro LGTB de Sevilla. Un local cutre en la Alameda con carteles descoloridos y café aguado. Allí. Entre abrazos torpes y testimonios que dolían como puñaladas. Aprendí a nombrar mi rabia. Soy gay. Y no es un pecado. Es mi verdad. Repetía en los círculos. Pero las palabras se atascaban en la garganta como espinas de cardo. Conocía gente como yo, un profesor expulsado de su pueblo por un beso robado. Una drag queen que se maquilaba con lágrimas en los ojos. Ellos me enseñaron que la supervivencia no es solo respirar. Es reconstruirse con los trozos que te han roto. Rubén venía conmigo a veces. Sentado en una esquina con su guitarra. Tocando melodías suaves que calmaban el aire cargado. Eres valiente. Cabrón. Me susurraba después. Y por un momento. Creía que lo era. Pero Córdoba tiraba de mí como un imán maldito. Mi madre me escribía cada mes. Cartas con letra temblorosa, tu padre ha cambiado. Óscar. Ha dejado el bar. Va a misa todos los días. Vuelve. Por favor. La casa está vacía sin ti. Yo las leía en el balcón del piso.
mirando las luces de la Giralda parpadear como estrellas falsas. Y sentía un nudo en el estómago. ¿Cambiar? Mi padre no cambiaba, se adaptaba. Como un camaleón en las sombras de su taller. Una vez. En un arrebato. Llamé a casa desde una cabina. «Hijo», sollozó mi madre al oír mi voz. Pero él le arrancó el teléfono. «No te atrevas a volver. Degenerado. Has matado a tu madre con tu asquerosidad». Colgué. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Y corrí a los brazos de Rubén, que me sostuvo mientras yo vomitaba bilis y recuerdos. Pasaron los años como un río turbio. Rubén y yo nos mudamos a Madrid, donde la ciudad grande nos tragó con sus promesas de anonimato. Él publicó su primera novela, una historia de amores prohibidos en Andalucía que olía a nosotros, y de repente. Las editoriales lo llamaban el nuevo Lorca. Yo estudié de noche. Saqué un título en psicología. Y acabé trabajando en una ONG para jóvenes LGTB. Escuchando historias que eran ecos de la mía. Nos compramos un piso en Malasaña, con balcones a la Gran Vía y noches de jazz en bares con humo azul. Mira lo que hemos construido. Óscar, me decía Rubén, sirviéndome un vino tinto de la tierra. Y yo sonreía. Pero por dentro, la herida supuraba. Sueños donde mi padre me ahogaba en el Guadalquivir. Donde mi madre se desvanecía como humo de incienso. Llamadas esporádicas a Córdoba, mi madre cada vez más débil. Cáncer de pulmón que la devoraba despacio. Y mi padre. Siempre al fondo. Gruñendo, no preguntes por él. Rubén lo notaba. Tienes que cerrar ese capítulo. Amor. O te va a comer vivo. Discusiones que terminaban en sexo furioso. En promesas de futuro. Pero el abismo crecía. Una noche. Después de una lectura de su libro en la FNAC. Donde un periodista le preguntó por sus fuentes de inspiración. Rubén confesó, Óscar es mi musa. Pero también mi fantasma. Córdoba lo tiene atado. Me dolió como un latigazo. ¿Atado? Me abandonó. Joder. ¿Quieres que lo olvide como si fuera una resaca? Nos reconciliamos al amanecer. Pero la semilla de la duda se plantó. Él quería hijos. Una vida normal, yo quería justicia. Un cierre que oliera a azufre. Y entonces llegó la noticia que lo cambió todo, mi madre. En su lecho de muerte. Me pidió que volviera. Perdóname. Hijo. Por no protegerte más. Hay algo que tu padre nunca te dijo. Sobre él. Sobre por qué te odia tanto. Las palabras garabateadas en una carta temblorosa. Entregada por una vecina que viajaba a Madrid. Leí aquello en el metro. Con el traqueteo como un pulso acelerado. Y supe que era el momento. Rubén me abrazó esa noche. Con lágrimas en los ojos, ve. Óscar. Pero vuelve a mí entero. Prometí. Pero en el fondo. Sabía que Córdoba me reclamaría una parte de mí para siempre. El tren a Córdoba me mecía como una cuna rota. Pasando por olivares que se extendían como un mar plateado bajo la luna menguante. 12 años. Y la ciudad seguía igual, sus patios floridos ocultando miserias. Sus calles estrechas donde los secretos se susurran de balcón a balcón. Bajé en la estación María Zambrano con el estómago revuelto. El aire cargado de jazmín y recuerdos. Mi madre estaba en el Hospital Cruz Roja.
Un edificio blanco que apestaba a desinfectante y a despedidas. La encontré en una habitación con vistas al río. Flaca como un espectro. Con el pelo gris pegado a la frente. Óscar. ¿Mi niño? Murmuró al verme. Y sus manos. Frías como mármol. Se aferraron a las mías. Le conté mentiras piadosas, de mi vida en Madrid. De Rubén como si fuera un hermano. De un futuro brillante. Ella sonreía débilmente. Pero sus ojos decían la verdad, estaba lista para irse. Tu padre. No es como crees. Susurró al final. Cuando las visitas se fueron y la noche cayó como un velo. Antes de casarnos conmigo. Tuvo a alguien. Un chico. Como tú. Lo amaba. Óscar. Pero su familia lo separó. Me lo confesó una noche de borrachera. Jurando que nunca más caería. Por eso te odia, te ve en él. Y le duele. El mundo se detuvo. Mi padre. El homófobo de bigote espeso. Había sido como yo. Había amado a un hombre. Y lo había enterrado bajo capas de rabia y cerveza. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Pregunté. Con la voz quebrada. Por miedo. Hijo. Miedo a perderlo todo. Pero ahora. Haz lo que debas. Libérate. La dejé dormir. Con un beso en la frente que sabía a sal. Y salí al pasillo donde el fluorescente parpadeaba como un corazón moribundo. Llamé a Rubén desde el móvil. Mi voz un hilo, vuelve. Amor. Pero primero. Tengo que acabar esto. Él entendió. Como siempre. Al día siguiente. Mi madre se fue en paz. Con una sonrisa que no había visto desde mi infancia. El funeral fue un ritual cordobés, misa en San Pedro. Coronas de claveles rojos. Y mi padre al frente. Tieso como un ciprés. Recibiendo condolencias con la mandíbula apretada. No me miró cuando entré en la iglesia, fingió que era un extraño entre los dolientes. Pero yo me senté en la fila de atrás. Oliendo a incienso y a hipocresía. Y esperé. Después. En el cementerio de San José. Bajo un sol que no perdonaba. La multitud se dispersó como humo. Solo quedamos él y yo. Frente a la tumba fresca. Con la tierra removida como una herida abierta. Vete. Óscar. No eres bienvenido. Murmuró. Sin volverse. Y entonces. El turning point, saqué la carta de mi madre del bolsillo. La desdoblé con manos tembloritas. Y leí en voz alta sus palabras garabateadas: Antonio amó a un chico antes de mí. Lo negó toda la vida. Pero era verdad. Su rostro se descompuso como yeso viejo, los ojos se abrieron. La boca se torció en un grito mudo. Mentirosa. Tu madre era una puta que inventaba cuentos. Rugió. Pero su voz se quebró. Y vi el pánico en su mirada, el mismo que yo había sentido 12 años atrás. Me acerqué. Lo suficientemente cerca para oler su colonia barata mezclada con sudor. No era un cuento. Padre. Era tu verdad. Me echaste porque me veías en ti. Porque no soportabas el espejo que te ponía delante. Fui tu vergüenza. Pero tú eras la mía. Él levantó la mano. Como en los viejos tiempos. Pero la dejó caer.
exhausto. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. No de rabia, sino de algo peor, rendición. Lo perdí todo por eso. Por miedo a ser como él. ¿Y ahora? Te perdí a ti. El silencio cayó pesado como la piedra de las lápidas. No lo abracé, no lo perdoné. Solo di media vuelta y caminé hacia la salida del cementerio. Con el Guadalquivir brillando a lo lejos como una promesa rota. Dentro de mí. El dolor se había transformado, ya no era una herida abierta, sino una cicatriz que dolía al tacto. Pero me recordaba que estaba vivo. El clímax no fue un estallido de gritos o puños, fue un susurro que cortó como un cuchillo serrano. Volví al piso de mi infancia en San Basilio. Ese laberinto de patios donde los geranios rojos chorreaban como sangre fresca. Mi padre me siguió. Tambaleante. Como un fantasma de su propio pasado. La puerta se abrió con un chirrido que olía a años de silencio. Y entramos en la cocina donde todo había empezado, la mesa de formica rayada. La radio antigua sintonizando coplas. El calendario de la pared marcado con cruces rojas de misa. Siéntate. Le dije. Y por primera vez. Obedeció. Derrumbándose en la silla como un saco de arena. Le conté todo. Sin filtros. Como si estuviera confesándome en un confesionario andaluz. De las noches en Sevilla. Acurrucado contra Rubén mientras el frío de la pobreza nos mordía los huesos. De las veces que quise volver. Pero el eco de sus insultos me paralizaba. De cómo su rechazo me había hecho dudar de mí mismo. De si merecía amor o solo piedad. Me llamaste maricón. Padre. Como si fuera una enfermedad. Pero era tu miedo el enfermo. No yo. Él escuchaba. Con la cabeza gacha. Las manos entrelazadas como en oración fallida. Yo. Creí que lo controlaba. A ese chico. A ti. Pensé que Dios me castigaba. Que por eso tu madre enfermó. Su voz era un hilo rasgado. Y por un segundo. Vi al joven que había sido, un Antonio de ojos soñadores. Besando a su amor secreto en los olivares de Córdoba. Antes de que la vergüenza lo momificara vivo. ¿Y ahora qué? Preguntó. Alzando la vista. Con ojos que por fin me veían, no como un monstruo. Sino como un hombre. ¿Ahora? Díselo a todos. Respondí. Mi voz firme como el puente romano. A tus amigos del bar. A la familia. A la puta iglesia. Desenmascárate tú. Para que yo pueda respirar. No era venganza ruidosa, era justicia callada. El tipo que quema despacio. Se levantó. Tambaleante. Y por un instante creí que me golpearía. Pero en cambio. Me tendió la mano. No la tomé. Ve. Óscar. Vive lo que yo no pude. Salí de allí con el sol poniente tiñendo las calles de oro falso. ¿Y en el puente? Saqué el móvil para llamar a Rubén. Vuelve a mí. Le dije. Y su risa al otro lado fue el primer sonido de libertad real. Los días siguientes en Córdoba fueron un purgatorio luminoso, el funeral de mi madre se convirtió en mi propio rito de paso. Ayudé a mi padre a ordenar sus cosas, cartas amarillentas de un amor perdido. Fotos de un Antonio joven con un desconocido de mirada tierna. Y cada hallazgo era un clavo en el ataúd de su mentira. No hablamos mucho, las palabras sobraban.
reemplazadas por gestos, un café compartido en silencio. Una mirada que decía lo siento sin voz. Él empezó a ir a terapia. Recomendado por un primo sacerdote que, sorprendentemente, no lo juzgó. Dios perdona lo que el hombre esconde, me dijo el cura en una parte. Y por primera vez, creí en algo más que en mi rabia. Rubén llegó en tren, con su guitarra y una maleta llena de libros. Nos encontramos en la plaza de las Tendillas, bajo las palomas que revoloteaban como confeti. «Estás cambiado», murmuró, besándome con urgencia. Y tenía razón, la cicatriz dolía menos. Como si el sol cordobés la hubiera cauterizado. Paseamos por la judería. Mano a mano por primera vez sin miedo. Y en un patio escondido. Bajo un limonero cargado. Le conté todo. Lo enfrenté. Amor. Y sobreviví. Él sonrió. Trazando mi rostro con los dedos, siempre lo has hecho. Ahora, construyamos sin fantasmas. Regresamos a Madrid juntos. Pero Córdoba no se fue, se convirtió en un capítulo que visitábamos en verano. Cuando el calor nos recordaba que la vida quema pero también ilumina. Mi padre envejeció rápido. Solo en su piso. Pero escribía cartas, no de arrepentimiento grandilocuente, sino de verdades crudas. Echo de menos a tu madre. Y a ti. Sé que no merezco perdón. Pero gracias por obligarme a mirarme. No respondía siempre. Pero las guardaba. Como talismanes de una paz frágil. Rubén y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta. Con amigos de la ONG y una guitarra que tocó saetas adaptadas a nuestro amor. No hubo grandes victorias, solo la quietud de ser. Por fin. Sin máscaras. ¿Y ahora? Años después. Camino por el Guadalquivir al atardecer. Con Rubén a mi lado y el viento trayendo ecos de flamenco. Mi padre murió el invierno pasado. En paz. Confesando su secreto en una misa pequeña donde solo fuimos nosotros dos. No lloré por él. Pero sí por el chico que fui. El que merecía un padre entero. ¿Valió la pena el regreso? Siempre. Porque la verdad, aunque duela como un latigazo andaluz, es el único puente que no se rompe. Mi padre me miró como si yo fuera un demonio salido del infierno de Córdoba. Y con una sola frase, no eres mi hijo. Sal de esta casa, me convirtió en un fantasma de 17 años vagando por las calles polvorientas de la judería. Esa noche, mientras el Guadalquivir lamía sus orillas indiferentes, juré que un día volvería. No para perdonar, sino para arrancarle la máscara que había usado toda su vida para ocultar su propia podredumbre. ¿Y ahora? 12 años después. Con el sol de Andalucía quemándome la piel como un recordatorio de venganza. Crucé el puente romano sabiendo que su mentira no solo me había destruido a mí, sino a toda la familia que fingía defender. El calor de Córdoba siempre ha sido un abrazo traicionero, te envuelve con su luz dorada. Te hace creer en promesas de eternidad. Pero al final te deja la piel en carne viva. Yo era Óscar entonces. Un chaval flaco y callado que crecía en un piso viejo del barrio de San Basilio, donde el olor a jazmín se mezclaba con el de la fritura de las tabernas. Mi madre, Carmen, era una mujer de manos callosas y ojos hundidos por las noches en vela cosiendo para la vecina. Mi padre, Antonio, un mecánico de taller en el polígono industrial, con bigote espeso y manos manchadas de grasa que parecían garras listas para agarrar lo que fuera suyo.
Éramos una familia como tantas en Andalucía, devotos los domingos en la mezquita, rezando por un futuro que olía a pan y a aceite de oliva, pero con grietas que nadie nombraba. Yo siempre supe que era diferente. No era solo el cosquilleo en el estómago cuando veía a los chicos del equipo de fútbol en el río, sudados y riendo después del partido, era algo más profundo. Como si mi alma estuviera tejida con hilos que no encajaban en el patrón que mi padre había cosido para mí. Serás hombre de verdad, Óscar. Como tu viejo, me decía él, dándome palmadas en la espalda que dolían más de lo que admitía. Pero yo mentía en silencio, escondiendo las revistas arrugadas bajo el colchón, soñando con besos que nunca daría en voz alta. Mi madre lo intuía. Creo, me traía dulces de la pastelería de la esquina y me decía: hijo, el corazón no se elige, se vive. Pero su voz era un susurro, ahogada por el miedo a las sombras de mi padre. Rubén entró en mi vida como un vendaval de Sierra Morena, alto, con ojos verdes que parecían lagos prohibidos y una risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Lo conocí en el instituto, en una clase de literatura donde el profesor nos obligaba a leer a Lorca. Y él, sentado 2 filas atrás, me pasó una nota: García no era solo poeta, era fuego. ¿Tú qué eres? Tenía 16. Yo 17. Y en Córdoba, donde las paredes guardan secretos de moriscos y cristianos, empezamos a robarnos momentos en los patios escondidos de la Alcazaba. Besos torpes bajo los naranjos. Manos que exploraban en la penumbra de un portal. Promesas susurradas contra el ruido de las fiestas patronales. Rubén era de una familia de agricultores en las afueras. Con un padre viudo que lo dejaba solo con sus libros y su guitarra, no había juicios en su casa. Solo espacio para respirar. Eres mío, Óscar. Y yo tuyo. Joder. No hay vuelta atrás, me dijo una noche, mientras el Guadalquivir reflejaba las luces del puente y jurábamos que huiríamos a Sevilla o a Madrid, lejos de las cruces y las miradas torcidas. Pero Córdoba no suelta fácil. Mi padre empezó a oler algo raro, volvía tarde a casa. Olía a humo de cigarrillos compartidos. Y una vez me encontró con una marca en el cuello que no era de una pelea de bar. ¿Estás jodido, chico? ¿Qué coño te pasa?, gruñó. Y yo mentí. Dije que era una quemadura del taller donde curraba los fines de semana. Mi madre intervenía con platos de gazpacho y silencios. Pero el aire en casa se espesaba como la niebla del río en invierno. Rubén y yo seguíamos viéndonos, robando horas en su camioneta vieja, estacionada en los olivares donde el viento traía ecos de flamenco lejano. Me contaba sus sueños de ser escritor, de publicar novelas que hablaran de amores imposibles como el nuestro. Yo le hablaba de mi terror a ser descubierto, de cómo mi padre me había pegado una vez por mirar mal a un vecino, y cómo temía que un día me rompiera del todo. La presión crecía como la marea del Guadalquivir en tormenta. En el taller, mi padre me asignaba las tareas más sucias: desmontar motores oxidados bajo el sol implacable. Y sus comentarios cortaban como alambres de espino: no seas flojo. Como esos invertidos que pululan por el centro. Yo tragaba saliva. Engrasaba las piezas con manos temblorosas. Y contaba los minutos hasta la noche, cuando Rubén me esperaba en el Parque de la Victoria, con una manta y una botella de tinto robada de la bodega de su padre. Allí, bajo las estrellas que Córdoba esconde tras su velo de luces, nos desahogábamos, él con poemas improvisados, yo con confesiones ahogadas. Tu viejo es un cabrón.
Pero no te define. Me decía. Y yo quería creerle. Pero el miedo era un compañero fiel. Susurrándome que un día todo explotaría. Mi madre era el puente frágil entre nosotros. Me cubría las espaldas con excusas elaboradas, está estudiando con amigos. Antonio, y en las noches de insomnio. Se sentaba al borde de mi cama, peinándome el pelo con dedos suaves. El amor es como el aceite. Hijo, fluye donde debe. No lo fuerces. Sus palabras eran bálsamo. Pero también veneno. Porque me recordaban lo que perdía cada día, la normalidad de una cena familiar sin mentiras. El orgullo de un padre que me mirara sin sospecha. Una vez. Después de una bronca donde mi padre estrelló un plato contra la pared. Ella me abrazó en el baño. Con el agua corriendo para ahogar los sollozos. Aguanta. Óscar. Por mí. Un día serás libre. Pero la libertad parecía un sueño lejano. Como las torres de la mezquita vistas desde el tren que nunca tomaría. Rubén empezaba a impacientarse. No podemos seguir así. Escondiéndonos como ratas en un pozo. Planeábamos huidas imposibles, ahorrar para un billete a Barcelona. Fingir un trabajo en el norte. Pero la realidad nos alcanzaba como una resaca, el instituto terminaba. Y con él. La excusa de las clases. Mi padre me presionaba para el taller a tiempo completo. A ser hombre. Y Rubén hablaba de la universidad en Sevilla. Donde su tío tenía un contacto. Las grietas se ensanchaban. Y en el silencio de las mañanas. Yo sentía el peso de la elección, quedarme y pudrirme. Oírme y romperlo todo. La primera grieta grande vino en la Feria de Mayo. Córdoba se vestía de lunares y volantes. Las calles se llenaban de risas y vino manzanilla. Pero para mí era una trampa. Rubén me arrastró a una caseta improvisada en las afueras. Donde sus primos tocaban palmas y bebían hasta el amanecer. Bailamos. O al menos lo intentamos. Pegados en un rincón oscuro. Y por un segundo olvidé el mundo. Pero al volver a casa. Mi padre me esperaba en la puerta. Con los ojos inyectados en sangre y una botella de anís en la mano. ¿Dónde coño has estado? Maricón. Escupió. Y el insulto cayó como un mazazo. No era la primera vez que lo oía en la calle. Susurrado por chavales del barrio. Pero de su boca era un veneno que me paralizó. Mi madre lloraba en la cocina. Suplicando a Antonio. Por Dios. Es nuestro hijo. Pero él la empujó contra la pared. Gritando que yo era una vergüenza. Que había mancillado el nombre de la familia. Esa noche no dormí. Me acurrucaré en la cama. Escuchando los sollozos de mi madre filtrándose por la pared delgada. Y juré que aguantaría. ¿Por ella? Por Rubén. Por el Óscar que aún creía en un futuro donde el amor no fuera un crimen. Al día siguiente. En el taller. Mi padre me miró como si yo fuera un extraño, trabaja y calla. O te echo a la calle. Y yo callé. Tragué el nudo en la garganta. Y seguí engrasando motores como si mi corazón no sangrara. Rubén me abrazaba en secreto. Me decía vamos a largarnos. Amor. No mereces esta mierda. Pero yo me aferraba a la ilusión de una familia rota pero entera. Las semanas se convirtieron en meses de mentiras, salidas fingidas con amigos. Noches en que volvía oliendo a Rubén y me lavaba frenéticamente bajo la ducha fría. Mi madre me dejaba notas en el bolsillo, sé fuerte. Mi niño.
El amor verdadero no se esconde. Pero cada día, el peso crecía. Como las piedras de los patios cordobeses que aplastan las flores silvestres. El barrio empezó a murmurar. Una vecina. La viuda de los Fernández. Me pilló saliendo de la casa de Rubén una madrugada. Y el chisme voló como polen en primavera. Mi padre lo oyó en el bar del polígono. Donde los hombres resuelven sus rencores con cañas y partidas de dominó. Volvió a casa hecho una furia. Con los puños cerrados y la vena del cuello hinchada. Eres un puto invertido. Has traído la vergüenza a esta casa. Rugió. Y me arrastró por el pelo hasta la puerta. Mi madre se interpuso. Recibiendo un bofetón que la dejó con el labio partido. Cállate. Zorra. ¿Que lo has consentido tú? Le espetó él. Y yo. Paralizado en el suelo. Vi cómo mi mundo se desmoronaba en pedazos de porcelana rota, el jarrón de mi abuela que se hizo añicos bajo su bota. No me eché a llorar. No grité. Solo me levanté. Recogí mi mochila con lo poco que tenía, un cambio de ropa. El libro de Lorca que Rubén me regaló. Y el rosario de mi madre, y crucé el umbral sin mirar atrás. No vuelvas. Maricón. ¿O te mato? Fue lo último que oí. Mientras el Guadalquivir rugía a lo lejos como un testigo mudo. Caminé hasta la estación de tren. Con el sol de la siesta quemándome los ojos. Y subí al primer convoy a Sevilla. Rubén me esperaba allí. Con su guitarra al hombro y lágrimas que no ocultaba. Lo siento tanto. Óscar. Murmuró. Abrazándome en el andén desierto. Pero en ese momento. Su calor no bastaba, dentro de mí. Algo se había roto para siempre. Y juré que un día. Cuando fuera más fuerte. Volvería a Córdoba no para suplicar. Sino para hacer que mi padre pagara por cada lágrima que me había arrancado. En Sevilla. El primer año fue un torbellino de supervivencia cruda. La ciudad. Con su giralda vigilante y sus calles laberínticas de Triana. Nos acogió como a exiliados, con brazos abiertos pero bolsillos vacíos. Rubén y yo dormíamos en un colchón en el suelo de un piso compartido con estudiantes ruidosos. Donde el olor a potaje se mezclaba con el humo de porros y sueños aplazados. Él servía copas en un tablao flamenco. Regresando al alba con propinas arrugadas y ojeras que lo envejecían, yo lavaba platos en una freiduría de la Alameda. Con las manos agrietadas por el jabón y el alma por el exilio. Esto es el precio de la libertad. Amor. Se reía Rubén. Pero su risa sonaba hueca. Como un eco en la catedral. Las noches eran nuestro refugio, nos acurrucábamos bajo una manta raída. Escuchando el rumor del Guadalquivir lejano, no. Del Guadalquivir de Córdoba. Que aún me perseguía en sueños. Hablábamos de todo y de nada, de cómo Lorca habría escrito nuestra historia. De planes para ahorrar y mudarnos a un sitio mejor. Pero el pasado me alcanzaba en oleadas, cartas de mi madre. Escondidas en el buzón del piso. Con frases que dolían como navajas, tu padre bebe más. Hijo. Dice que lo siente. Pero el orgullo lo come vivo. Las leía solo. En el baño con la puerta cerrada. Y lágrimas calientes caían sobre el papel. Borrando las tintas. Rubén lo sabía, me encontraba hecho un ovillo y me mecía como a un niño. Susurrando, no eres de ellos. Eres nuestro. Empecé a buscar salidas. Inscribí en cursos nocturnos de la Universidad Popular. Donde profesores con acento gaditano me enseñaban que la identidad no es un lujo.
Es un derecho. Allí conocí a gente rota como yo, un chico de Huelva apaleado por su novio. Una lesbiana de Málaga que huía de un matrimonio forzado. Compartíamos cigarros en el patio. Contando cicatrices. Y por primera vez sentí que no era un monstruo, sino parte de un tapiz andaluz tejido con hilos invisibles. Rubén venía a recogerme. Con su guitarra colgada. Y tocábamos en plazas improvisadas. Ganando monedas que olían a esperanza. Somos artistas de la supervivencia. Bromeaba él. Y yo asentía. Pero por dentro. La rabia bullía, rabia contra mi padre por romperme. Contra mí por no romperlo a él. La relación con Rubén se tensaba como una cuerda de guitarra desafinada. Él quería avanzar, publicar sus cuentos. Viajar a festivales literarios. Pero yo me atascaba en el lodo del rencor. Una noche. Después de una discusión por dinero, él proponía pedir un préstamo a su tío. Yo temía ataduras. Explotó, joder. Óscar. Córdoba te tiene cagado. ¿Cuándo vas a soltar esa mierda? Me quedé mudo. Herido. Y en la cama esa noche. El espacio entre nosotros fue un abismo. Al amanecer. Se disculpó con un beso salado. Pero la grieta estaba allí. Recordándome que el amor, incluso el verdadero, puede sangrar. Los primeros meses en Sevilla fueron un infierno disfrazado de libertad. Rubén y yo nos instalamos en un piso compartido en Triana. Un cuchitril con paredes desconchadas y el eco constante de las sevillanas callejeras. Él curraba de camarero en un bar de flamenco. Yo de lo que salía, repartidor de periódicos al alba. Lavaplatos en una tasca de la Macarena. El dinero escaseaba como el aire fresco en agosto. Y las noches las pasábamos pegados en una cama que crujía como nuestras ilusiones. Esto es temporal. Amor. Vamos a salir de esta. Me decía Rubén. Trazando mapas imaginarios en mi espalda con los dedos. Pero la verdad era más cruda, yo llevaba la cicatriz de Córdoba como una segunda piel. Y cada carta que mi madre me enviaba a escondidas, vuelve. Hijo. Tu padre se arrepiente. Solo está confundido, me hacía sangrar de nuevo. Rubén era mi salvavidas. Pero incluso él empezaba a hundirse. Sus ojos, que antes brillaban como el Guadalquivir al atardecer, se apagaban con el cansancio de turnos dobles y sueños pospuestos. Discutíamos por tonterías, por el dinero que se iba en alquiler. Por mis silencios cuando el pasado me asaltaba en sueños. Joder. Óscar. No puedes vivir mirando atrás. Somos libres ahora. Me gritaba una noche. Después de que yo rechazara una oferta de trabajo en Madrid porque temía alejarme más de mi madre. Y tenía razón. Pero el miedo era un animal que me devoraba por dentro, miedo a que mi padre me encontrara y me arrastrara de vuelta. Miedo a que Rubén se cansara de mi sombra. Miedo a que el mundo entero me viera como el maricón que mi padre había proclamado. Empecé a ir a reuniones en un centro LGTB de Sevilla. Un local cutre en la Alameda con carteles descoloridos y café aguado. Allí. Entre abrazos torpes y testimonios que dolían como puñaladas. Aprendí a nombrar mi rabia. Soy gay. Y no es un pecado. Es mi verdad. Repetía en los círculos. Pero las palabras se atascaban en la garganta como espinas de cardo. Conocía gente como yo, un profesor expulsado de su pueblo por un beso robado. Una drag queen que se maquilaba con lágrimas en los ojos. Ellos me enseñaron que la supervivencia no es solo respirar. Es reconstruirse con los trozos que te han roto.
Rubén venía conmigo a veces. Sentado en una esquina con su guitarra, tocando melodías suaves que calmaban el aire cargado. Eres valiente. Cabrón. Me susurraba después. Y por un momento, creía que lo era. Pero Córdoba tiraba de mí como un imán maldito. Mi madre me escribía cada mes cartas con letra temblorosa: tu padre ha cambiado. Óscar ha dejado el bar. Va a misa todos los días. Vuelve. Por favor. La casa está vacía sin ti. Yo las leía en el balcón del piso, mirando las luces de la Giralda parpadear como estrellas falsas. Y sentía un nudo en el estómago. ¿Cambiar? Mi padre no cambiaba, se adaptaba. Como un camaleón en las sombras de su taller. Una vez, en un arrebato, llamé a casa desde una cabina. Hijo, sollozó mi madre al oír mi voz. Pero él le arrancó el teléfono. No te atrevas a volver. Degenerado. Has matado a tu madre con tu asquerosidad. Colgué, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Y corrí a los brazos de Rubén, que me sostuvo mientras yo vomitaba bilis y recuerdos. Pasaron los años como un río turbio. Rubén y yo nos mudamos a Madrid, donde la ciudad grande nos tragó con sus promesas de anonimato. Él publicó su primera novela, una historia de amores prohibidos en Andalucía que olía a nosotros, y de repente, las editoriales lo llamaban el nuevo Lorca. Yo estudié de noche. Saqué un título en psicología. Y acabé trabajando en una ONG para jóvenes LGTB. Escuchando historias que eran ecos de la mía. Nos compramos un piso en Malasaña, con balcones a la Gran Vía y noches de jazz en bares con humo azul. Mira lo que hemos construido. Óscar, me decía Rubén, sirviéndome un vino tinto de la tierra. Y yo sonreía. Pero por dentro, la herida supuraba. Sueños donde mi padre me ahogaba en el Guadalquivir, donde mi madre se desvanecía como humo de incienso. Llamadas esporádicas a Córdoba, mi madre cada vez más débil. Cáncer de pulmón que la devoraba despacio. Y mi padre, siempre al fondo, gruñendo: no preguntes por él. Rubén lo notaba. Tienes que cerrar ese capítulo, amor, o te va a comer vivo. Discusiones que terminaban en sexo furioso, en promesas de futuro. Pero el abismo crecía. Una noche, después de una lectura de su libro en la FNAC, donde un periodista le preguntó por sus fuentes de inspiración, Rubén confesó: Óscar es mi musa, pero también mi fantasma. Córdoba lo tiene atado. Me dolió como un latigazo. ¿Atado? Me abandonó. Joder. ¿Quieres que lo olvide como si fuera una resaca? Nos reconciliamos al amanecer. Pero la semilla de la duda se plantó. Él quería hijos. Una vida normal, yo quería justicia. Un cierre que oliera a azufre. La distancia con mi familia se convirtió en un vacío que succionaba todo. Mi madre, en sus cartas cada vez más espaciadas, describía un hogar que se desmoronaba, mi padre vendiendo el taller para pagar facturas médicas. Noches en que bebía solo frente a fotos antiguas. Quiere verte. Óscar. Admite que se equivocó. Escribía. Pero yo doblaba el papel y lo guardaba en una caja bajo la cama, junto a boletos de tren nunca usados. En la ONG, aconsejaba a chavales como el yo de antes: no vuelvas hasta que estés listo para no romperte más.
Pero sus palabras eran hipocresía, yo no estaba listo. Solo cansado de fingir que lo estaba. Rubén y yo encontramos un ritmo en Madrid, cenas con amigos queer en Chueca. Viajes cortos a la Costa Brava donde el mar lavaba temporalmente las sombras. Pero en las quietudes. Cuando él escribía y yo leía casos de la ONG. El fantasma de Córdoba susurraba. Una vez. En un congreso en Granada. Vi un póster de la Feria de Córdoba y el pánico me dobló, sudor frío. ¿Náuseas? La certeza de que nunca escaparía del todo. Y entonces llegó la noticia que lo cambió todo, mi madre. En su lecho de muerte. Me pidió que volviera. Perdóname. Hijo. Por no protegerte más. Hay algo que tu padre nunca te dijo. Sobre él. Sobre por qué te odia tanto. Las palabras garabateadas en una carta temblorosa. Entregada por una vecina que viajaba a Madrid. Leí aquello en el metro. Con el traqueteo como un pulso acelerado. Y supe que era el momento. Rubén me abrazó esa noche. Con lágrimas en los ojos, ve. Óscar. Pero vuelve a mí entero. Prometí. Pero en el fondo. Sabía que Córdoba me reclamaría una parte de mí para siempre. El tren a Córdoba me mecía como una cuna rota. Pasando por olivares que se extendían como un mar plateado bajo la luna menguante. 12 años. Y la ciudad seguía igual, sus patios floridos ocultando miserias. Sus calles estrechas donde los secretos se susurran de balcón a balcón. Bajé en la estación María Zambrano con el estómago revuelto. El aire cargado de jazmín y recuerdos. Mi madre estaba en el Hospital Cruz Roja. Un edificio blanco que apestaba a desinfectante y a despedidas. La encontré en una habitación con vistas al río. Flaca como un espectro. Con el pelo gris pegado a la frente. Óscar. ¿Mi niño? Murmuró al verme. Y sus manos. Frías como mármol. Se aferraron a las mías. Le conté mentiras piadosas, de mi vida en Madrid. De Rubén como si fuera un hermano. De un futuro brillante. Ella sonreía débilmente. Pero sus ojos decían la verdad, estaba lista para irse. Tu padre. No es como crees. Susurró al final. Cuando las visitas se fueron y la noche cayó como un velo. Antes de casarnos conmigo. Tuvo a alguien. Un chico. Como tú. Lo amaba. Óscar. Pero su familia lo separó. Me lo confesó una noche de borrachera. Jurando que nunca más caería. Por eso te odia, te ve en él. Y le duele. El mundo se detuvo. Mi padre. El homófobo de bigote espeso. Había sido como yo. Había amado a un hombre. Y lo había enterrado bajo capas de rabia y cerveza. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Pregunté. Con la voz quebrada. Por miedo. Hijo. Miedo a perderlo todo. Pero ahora. Haz lo que debas. Libérate. La dejé dormir. Con un beso en la frente que sabía a sal. Y salí al pasillo donde el fluorescente parpadeaba como un corazón moribundo. Llamé a Rubén desde el móvil. Mi voz un hilo, vuelve. Amor. Pero primero. Tengo que acabar esto. Él entendió. Como siempre. Al día siguiente. Mi madre se fue en paz. Con una sonrisa que no había visto desde mi infancia.
El funeral fue un ritual cordobés, misa en San Pedro. Coronas de claveles rojos. Y mi padre al frente. Tieso como un ciprés. Recibiendo condolencias con la mandíbula apretada. No me miró cuando entré en la iglesia, fingió que era un extraño entre los dolientes. Pero yo me senté en la fila de atrás. Oliendo a incienso y a hipocresía. Y esperé. Después. En el cementerio de San José. Bajo un sol que no perdonaba. La multitud se dispersó como humo. Solo quedamos él y yo. Frente a la tumba fresca. Con la tierra removida como una herida abierta. Vete. Óscar. No eres bienvenido. Murmuró. Sin volverse. Y entonces. El turning point, saqué la carta de mi madre del bolsillo. La desdoblé con manos tembloritas. Y leí en voz alta sus palabras garabateadas: Antonio amó a un chico antes de mí. Lo negó toda la vida. Pero era verdad. Su rostro se descompuso como yeso viejo, los ojos se abrieron. La boca se torció en un grito mudo. Mentirosa. Tu madre era una puta que inventaba cuentos. Rugió. Pero su voz se quebró. Y vi el pánico en su mirada, el mismo que yo había sentido 12 años atrás. Me acerqué. Lo suficientemente cerca para oler su colonia barata mezclada con sudor. No era un cuento. Vale. Era tu verdad. Me echaste porque me veías en ti. Porque no soportabas el espejo que te ponía delante. Fui tu vergüenza. Pero tú eras la mía. Él levantó la mano. Como en los viejos tiempos. Pero la dejó caer. Exhausto. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. No de rabia. Sino de algo peor, rendición. Lo perdí todo por eso. Por miedo a ser como él. ¿Y ahora? Te perdí a ti. El silencio cayó pesado como la piedra de las lápidas. No lo abracé, no lo perdoné. Solo di media vuelta y caminé hacia la salida del cementerio. Con el Guadalquivir brillando a lo lejos como una promesa rota. Dentro de mí. El dolor se había transformado, ya no era una herida abierta. Sino una cicatriz que dolía al tacto. Pero me recordaba que estaba vivo. El eco de esa confrontación me siguió como una sombra alargada. Esa noche. Solo en un hostal barato cerca del río. Reviví cada palabra, su negación ronca. El temblor en su voz cuando admitió el miedo. No dormí, y caminé por las orillas del Guadalquivir. Donde los sauces llorones se inclinaban como testigos compasivos. El agua murmuraba secretos antiguos, de moros y cristianos. De amores prohibidos bajo la luna cordobesa. Y por primera vez. Sentí piedad por él, un hombre atrapado en su propia jaula. Forjada por una familia que lo había moldeado a golpes de tradición. Pero la piedad no borraba el daño, solo lo humanizaba. Haciendo la venganza más amarga. Al amanecer. Con el cielo tiñéndose de rosa como un hábito de nazareno. Decidí no huir. Regresaría al piso familiar. No para reconciliarme. Sino para cavar más profundo en la herida. Llamé a Rubén de nuevo, esto no ha acabado. Necesito tiempo. Su silencio al otro lado fue un abrazo invisible. Lleno de comprensión y temor. El clímax no fue un estallido de gritos o puños, fue un susurro que cortó como un cuchillo serrano. Volví al piso de mi infancia en San Basilio. Ese laberinto de patios donde los geranios rojos chorreaban como sangre fresca. Mi padre me siguió. Tambaleante.
como un fantasma de su propio pasado. La puerta se abrió con un chirrido que olía a años de silencio. Y entramos en la cocina donde todo había empezado, la mesa de formica rayada. La radio antigua sintonizando coplas. El calendario de la pared marcado con cruces rojas de misa. Siéntate, le dije. Y por primera vez. Obedeció, derrumbándose en la silla como un saco de arena. Le conté todo. Sin filtros. Como si estuviera confesándome en un confesionario andaluz. De las noches en Sevilla. Acurrucado contra Rubén mientras el frío de la pobreza nos mordía los huesos. De las veces que quise volver. Pero el eco de sus insultos me paralizaba. De cómo su rechazo me había hecho dudar de mí mismo. De si merecía amor o solo piedad. Me llamaste maricón. Padre. Como si fuera una enfermedad. Pero era tu miedo el enfermo. No yo. Él escuchaba. Con la cabeza gacha. Las manos entrelazadas como en oración fallida. Yo. Creí que lo controlaba. A ese chico. A ti. Pensé que Dios me castigaba. Que por eso tu madre enfermó. Su voz era un hilo rasgado. Y por un segundo. Vi al joven que había sido, un Antonio de ojos soñadores. Besando a su amor secreto en los olivares de Córdoba. Antes de que la vergüenza lo momificara vivo. ¿Y ahora qué? Preguntó. Alzando la vista. Con ojos que por fin me veían, no como un monstruo. Sino como un hombre. ¿Ahora? Díselo a todos. Respondí. Mi voz firme como el puente romano. A tus amigos del bar. A la familia. A la puta iglesia. Desenmascárate tú. Para que yo pueda respirar. No era venganza ruidosa, era justicia callada. El tipo que quema despacio. Se levantó. Tambaleante. Y por un instante creí que me golpearía. Pero en cambio. Me tendió la mano. No la tomé. Ve. Óscar. Vive lo que yo no pude. Salí de allí con el sol poniente tiñendo las calles de oro falso. ¿Y en el puente? Saqué el móvil para llamar a Rubén. Vuelve a mí. Le dije. Y su risa al otro lado fue el primer sonido de libertad real. En las horas siguientes. El peso de lo dicho me aplastó como el calor de la siesta cordobesa. Caminé sin rumbo por la Axerquía. Donde las callejuelas se enredan como venas. Y me detuve en una fuente morisca. Salpicándome la cara con agua fría. ¿Había ido demasiado lejos? Su rostro descompuesto. La confesión ahogada, todo era real. ¿Pero curaba o solo hería más? En un bar de tapas. Pedí un montadito de pringá y una caña. Observando a los locales charlar de fútbol y vendimias. Vidas sin abismos. Un viejo en la barra. Con manos temblorosas como las de mi padre. Me miró y dijo, la verdad es como el vino, amarga al principio. Pero embriaga después. Asentí. Pagando con monedas que tintineaban como juicios. Rubén llegó esa tarde. Su tren puntual como un reloj suizo. Lo recogí en la estación. Y su abrazo en el andén fue un bálsamo, fuerte. Con olor a libros y a hogar. Cuéntamelo todo. Exigió mientras caminábamos hacia un hotel modesto en el centro. Y lo hice. Palabra por palabra. Con la voz quebrándose en los momentos crudos. Él escuchaba. Sin interrumpir.
solo apretando mi mano. Lo has hecho. Amor. Has roto la cadena. Esa noche. En la cama estrecha del hotel. Hicimos el amor con una ternura nueva. Como si estuviéramos redescubriéndonos. Gracias por esperarme. Murmuré contra su pecho. Y él respondió, siempre. Eres mi Córdoba. Mi todo. Pero el clímax no terminaba allí, mi padre. En un arrebato de redención frágil. Llamó al día siguiente. He hablado con el cura. Y con tu tío Manuel. Les conté. Duele como el demonio. Pero es verdad. Su voz era ronca. Vencida. Y por primera vez. No había rabia. Solo vacío. Vuelve cuando quieras. Hijo. La puerta está abierta. Colgué con el teléfono temblando en la mano. Y salí al balcón del hotel. Mirando la mezquita iluminada como un sueño bizantino. Rubén se acercó por detrás. Rodeándome la cintura, y ahora. ¿Ahora? Elijo yo. Respondí. Y supe que era cierto. Paseamos por Córdoba como turistas en nuestra propia historia, la alcazaba donde nos besamos de adolescentes. El río donde planeamos huidas. En un patio de flores. Bajo un arco de bugambillas. Le propuse a Rubén algo que había rumiado en silencio: casémonos. Aquí. En primavera. Con jazmines y testigos que no juzguen. Sus ojos se humedecieron. Y su sí fue un voto sellado con un beso que sabía a olivo y a futuro. Los días siguientes en Córdoba fueron un purgatorio luminoso. El funeral de mi madre se convirtió en mi propio rito de paso. Ayudé a mi padre a ordenar sus cosas, cartas amarillentas de un amor perdido. Fotos de un Antonio joven con un desconocido de mirada tierna. Y cada hallazgo era un clavo en el ataúd de su mentira. No hablamos mucho, las palabras sobraban. Reemplazadas por gestos, un café compartido en silencio. Una mirada que decía lo siento sin voz. Él empezó a ir a terapia. Recomendado por un primo sacerdote que, sorprendentemente, no lo juzgó. Dios perdona lo que el hombre esconde, me dijo el cura en una parte. Y por primera vez, creí en algo más que en mi rabia. Rubén llegó en tren. Con su guitarra y una maleta llena de libros. Nos encontramos en la plaza de las Tendillas. Bajo las palomas que revoloteaban como confeti. Estás cambiado, murmuró, besándome con urgencia. Y tenía razón, la cicatriz dolía menos. Como si el sol cordobés la hubiera cauterizado. Paseamos por la judería. Mano a mano por primera vez sin miedo. Y en un patio escondido. Bajo un limonero cargado. Le conté todo. Lo enfrenté. Amor. Y sobreviví. Él sonrió. Trazando mi rostro con los dedos: siempre lo has hecho. Ahora. Construyamos sin fantasmas. Regresamos a Madrid juntos. Pero Córdoba no se fue, se convirtió en un capítulo que visitábamos en verano. Cuando el calor nos recordaba que la vida quema pero también ilumina. Mi padre envejeció rápido. Solo en su piso. Pero escribía cartas, no de arrepentimiento grandilocuente, sino de verdades crudas: echo de menos a tu madre. Y a ti. Sé que no merezco perdón. Pero gracias por obligarme a mirarme. No respondía siempre. Pero las guardaba. Como talismanes de una paz frágil.
Rubén y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta. Con amigos de la ONG y una guitarra que tocó saetas adaptadas a nuestro amor. No hubo grandes victorias, solo la quietud de ser. Por fin. Sin máscaras. Los meses post-Córdoba fueron de ajustes sutiles. Como afinar una guitarra vieja. En la ONG. Mi trabajo ganó profundidad, ya no era solo terapeuta. Era testigo vivo. Contando mi historia en talleres donde chavales con ojos asustados me miraban como a un faro. El rechazo duele. Pero la verdad libera. Les decía. Y veía en ellos al Óscar de 17. Temblando en la orilla del río. Rubén. Con su segunda novela dedicada a los amores que Córdoba esconde. Ascendía en círculos literarios, presentaciones en la casa del lector. Donde le preguntaban por mí. Y él respondía, es mi héroe. El que volvió para ganar. Mi padre pagó su precio en soledad elegida, dejó el bar. Se unió a un grupo de viudos en la parroquia. Donde confesaba fragmentos de su pasado a oídos discretos. Una vez. En una visita navideña. Me dio una caja, fotos. La carta de su amor perdido, un tal Javier. Mecánico como él. Muerto joven en un accidente. Quémala si quieres. O guárdala. Es tuya ahora. La guardé. No por él. Sino por el cierre que representaba, cadenas rotas. No olvidadas. Rubén y yo hablamos de hijos, adopción. Quizás. De una vida que no huyera de raíces sino que las abrazara. En Madrid. Con sus prisas y luces. Encontré paz en rutinas, cafés en la Plaza Mayor. Fines de semana en la sierra donde el aire olía a pino en vez de jazmín. Pero Córdoba llamaba en sueños. Un susurro benigno ahora. ¿Y ahora? Años después. Camino por el Guadalquivir al atardecer. Con Rubén a mi lado y el viento trayendo ecos de flamenco. Mi padre murió el invierno pasado. En paz. Confesando su secreto en una misa pequeña donde solo fuimos nosotros dos. No lloré por él. Pero sí por el chico que fui. El que merecía un padre entero. ¿Valió la pena el regreso? Siempre. Porque la verdad. Aunque duela como un latigazo andaluz. Es el único puente que no se rompe. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Qué máscara te pesa hoy?